Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Artan. Doğal saç boyamla dip boya yaptım ve sizinle de böyle sonucunu paylaşmak istedim. Bu aralar hem yoğunluktan hem de saç videolarımı çektirecek kimse bulamadığım için saç videosu size yayınlayamadım ama ben saçlarımı boyamaya devam ediyorum. Saç boyamayı ve cildimi asla ihmal etmiyorum. Lütfen sizler de ihmal etmeyin. Bunu da bir iş gibi görebilirsiniz. Şöyle bakıyorsunuz, saçlarım dipten uca gayet güzel boyanmış bir şekilde ve renk de çok doğal duruyor. Bir önceki boyamdan artan boya vardı. Onunla boyadım. Birazdan size içeriğindeki malzemeleri göstereceğim. Ve oldukça kahverengi tonlarında, hem de çok güzel bir kahverengi tonlarında saç elde etmeye devam ediyorum. Yazın biliyorsunuz önce kızıla, sonra da mor rengine boyamıştım. Mordan böyle kahverengiye dönüş yaptım. Doğal saç boyama ile saç rengini değiştirmek çok eğlenceli oluyor gerçekten. Şöyle diplerini de göstereyim. Dipten uca çok güzel boyandı. Doğal saç boyamada eğer güzel dipleri kapatamıyorsanız, benim doğal saç boyası nasıl sürülür, kına nasıl sürülür ve doğal saç boyası ile dip boyası nasıl yapılır videolarımdaki gibi sürmenizi öneririm. O zaman dipleri çok daha güzel boyayabilirsiniz. Özellikle saçlarında beyazları çok olanların diplerini boyamakta sorun yaşadıklarını biliyorum. Şöyle bakın, dipten uca gerçekten çok güzel bir ton ve hemen nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi dip boya yapmak için saçımı önce bir kez şampuanlayarak yıkadım. Şöyle suyunu biraz aldım. Böyle ıslak saçımın, nemli saçımın üzerine uygulayacağım bu dip boyayı. Bunun içerisinde çivit otu suyu olduğu için ıslak saçıma uyguluyorum. Yerlere böyle gazete seriyorum. Lavaboya da eski gazeteleri seriyorum. Ve bu şekilde boyama yapıyorum. O zaman etrafa sıçrayanlar, dökülenler kirletmiyor etrafı. Böyle eldiven takıyorum ellerime de. Çünkü elleri de çok boyar. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bunu dondurucudan çıkardım. Dondurucuya da plastik kaplarla koyuyorum. Eğer cam kapla koyarsanız dondurucuda cam kaplar patlar. Bunun içerisinde çivit otu suyu, ceviz kabuğu, Türk kahvesi, tarçın, lavanta, çay, kakao, karanfil ve kına var. Bir önceki doğal saç boyamamdan artan miktar bu. Biraz ben fazla yapıyorum her zaman ve kalanını dondurucuya koyuyorum. Dondurucuda bu şekilde ağzı kapalı olarak plastik kaplarda aylarca saklayabilirim. Buradaki doğal saç boyam saç diplerime yetecek kadar var. O yüzden dip boya yapıyorum. Diplere çok güzel bir şekilde sürüp üzerine poşet geçirip tülbent bağlayıp 5 saat beklettim. Sonra ılık su ile saç kremi kullanarak saçlarımı bir kez saç kremi kullanarak yıkadım. Şampuan kullanmadım. Bakın böyle çok güzel olmuş. Saçımı yıkadım, kuruttum ve sizin için videosunu çektiriyorum. İlk gün biraz böyle şampuan kullanmadığım için mat görünebilir. Ama benim saçlarım çok güzel bakımlar yaptığım için görüyorsunuz. İlk kez yıkamada bile mat değil, daha parlak görünüyor. Şöyle dipten uca gerçekten güzel olmuş. Uçlara doğru da biraz zaten dip boya yapsak bile akıyor. Akanlarda uçları bile boyamış oluyor. Bu şekilde dip boya yaptığımız zaman diplerle uçlar arasında renk farkı da oluşmuyor. Özellikle saçlarımız diplerden, saç kökünden uzadığı için kendi saçımız ya da beyaz saçımız geldiği zaman böyle sık sık dip boya yaptığımızda diplerle uçlar her zaman eşit ve dengeli görünüyor. Benim saçımda beyaz saç çok az olduğu için bir sonraki gün ikinci boyamayı bazen yapmayabiliyorum. Ama diplere iyi süremediysem, elimde de boyam varsa bir gün sonra saçlarımı sadece ıslatarak, şampuan yapmadan ıslatarak suyunu alıp tekrar dip boyası yapabiliyorum. Özellikle saçlarında beyazları çok olanlar dip boyasını da 2 gün üst üste yaparlarsa diplerdeki renk farkını daha iyi kapatmış olurlar. İçinde çivit otu olan doğal saç boyamalarda 4-6 saat arası bekletmek yeterli. Ben bu saçımı, dip boyamı 5 saat beklettim ve hemen yıkadım. Çünkü kahverengi tonlarında saç rengi istiyordum. O yüzden 6 saati geçirmedim. 5 saat olunca yıkadım. Eğer 6 saatten fazla
tutarsam o zaman daha kızıl tonlarında bir saç rengim olacaktı. Kızıl rengi saç isteyenler 6 saatten fazla tutabilirler. Kahverengi tonlarında saç isteyenler çivit otuyla saç boyarken 4-6 saat arası yeterli oluyor. Şöyle diplerini de size iyice göstereyim. Buralarda kendi imkanlarımla çektim. Dediğim gibi saç videosu çektirmek benim için çok zor oluyor. Benimkiler sağ olsunlar çok çabuk sıkılıyorlar. O yüzden biraz da böyle kendim çekeyim istedim. Çok şükür her işimi kendim yapıyorum. Evet, şöyle görüyorsunuz, gerçekten çok güzel, canlı ve parlak saçlarım oldu. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İlk kez bu videoya denk gelenler, doğal saç boyamayı hiç bilmeyenler için doğal saç boyama saç dökülmesini hızlıca durdurur. Dökülen saçların yerine yeni saçlar çıkarır. Saçlarınız gürleşir. Zamanla ve uzun süre yapınca da saç beyazlamasını azaltır ve geciktirir. Gerçekten kendi orijinal saç renginize zamanla dönmeniz mümkün ama uzun bir zaman istiyor. Zaten ilk yapmada saç dökülmenizin hemen durduğunu görürsünüz. Birkaç hafta sonra saçlarınızın içerisinden minik minik yeni saçlar geldiğini de görürsünüz. Bir tek saç beyazlamasını uzun sürede ancak halledebiliyor. Çok şükür bugüne kadar benimle birlikte doğal saç boyamaya başlayanlar hiçbir zaman pişman olmadılar. Saçları eski hallerinden çok çok güzel oldu. Şimdi ben böyle saçlarımın videosunu çekerken kendi kendime bir de baktım. Kızım Karamel ile oğlum Aris beni izliyorlar. Karamel'e bakar mısınız? Kız çocuğu ne de olsa annesinin saçlarına özeniyor. Nasıl tatlı bana bakıyorlar. Annemiz saçlarıyla neden oynuyor, ne yapıyor diye. Aris'e bakın nasıl bir merakla bakıyor. Çok merak etmişler. Annemiz neden saçlarıyla oynuyor diye. Canlarım benim. İkisi de çok hastaydı. Çok şükür iyileştiler. Ellerinizden öperler. Ve ben şöyle videoma devam edeyim. Doğal saç boyamada sabırlı olmak çok önemli. Özellikle böyle diplerin iyi kapanması için çok doğru sürmeniz gerekiyor. Az önce de söylemiştim. Benim doğal saç boyası ve dip boyası nasıl sürülür videolarımdaki gibi sürerseniz emekleriniz boşa gitmez. Orada çok detaylı ve çok güzel bir şekilde gösterdim, anlattım. Videolarımı baştan sona lütfen çok dikkatle izleyin. Saç için beslenme videomu da mutlaka izleyin. Çünkü saç tellerinin boyayı iyi alabilmesi için doğru beslenmek de çok önemli. Beni izleyen herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. İpek gibi saçlarınız olsun.